Glava 7. Bolje je ime nego dobro ulje i dan smrtni nego dan u koji se ko rodi. Bolje je ići u kuću gdje je žalost nego ići u kuću gdje je gozba, jer je ondje kraj svakoga čovjeka i ko je živ slaže u srce svoje. Bolje je žalost nego smijeh, jer kad je lice neveselo, srce postaje bolje. Srce je mudrih ljudi u kući gdje je žalost, a srce bezumnih u kući gdje je veselje. Bolje je slušati karanje mudroga nego da ko sluša pjesmu bezumnih. Jer kao što prašti trnje pod loncem, taki je smijeh bezumnikov, i to je taština. Nasilje obezumljuje mudroga i poklon izopačuje srce. Bolji je kraj stvari nego početak joj. Bolji je ko je strpljiva duha nego li ko je ponosita duha. Ne budi nagao u duhu svom na gnjev, jer gnjev počiva u njedrima bezumnih. Ne govori što je to. Te su pređašnji dani bili bolji od ovih, jer ne bi bilo mudro da zato pitaš. Dobra je mudrost s imanjem i korisna je onima koji vide sunce, jer je mudrost zaklon i novci su zaklon, ali je pretežnije znanje mudrosti tim što daje život onome koje ima. Pogleda djelo Božje, jer ko može ispraviti što on iskrivi. U dobro vrijeme uživaj dobro, a u zlo vrijeme gledaj, jer je Bog stvorio jedno prema drugom, zato da čovjek ne zna šta će biti. Svašta vidjeh za vremena taštine svoje. Pravednika koji propada u pravdi svojoj i bezbožnika koji dugo živi u svojoj zloči. Ne budi suviše pravedan ni suviše mudar. Zašto bi sebe upropastio? Ne budi suviše bezbožan ni lud. Zašto bi umro prije vremena? Dobro je da držiš jedno, a drugo da ne puštaš iz ruke, jer ko se boji Boga, izbavit će se od svega. Mudrost krijepi čovjeka više nego 10 knezova koji su u gradu. Doista nema čovjeka pravedna na zemlji koji tvori dobro i ne griješi. Ne uzimaj na um svašta što se govori ako bi i slugu svojega čuo gdje te psuje, jer srce tvoje zna da si i ti više puta psovao druge. Sve to ogledah mudrošću i rekoh, bit ću mudar, ali mudrost bješe daleko od mene. Šta je tako daleko i vrlo duboko, ko će naći? Okretoh se srcem svojim da poznam i izvidim i iznađem mudrost i razum i da poznam bezbožnost ludosti i ludost bezumlja. I nađoh da je grča od smrti žena kojoj je srce mreža i zamka koju su ruke okovi. Ko je mio Bogu, sačuvat će se od nje, a griješnika će uhvatiti ona. Gle, to nađoh, veli propovjednik, jedno prema drugom, tražeći da razumijem. Još traži duša moja, ali ne nađoh čovjeka, jednoga od tisuću nađoh, ali žene među svima ne nađoh. Samo gle ovo nađoh, da Bog stvori čovjeka dobra, a oni traže svakojake pomisli.